Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-22 dalam tafsir surah Al-Ahzab, ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini insyaallah kita akan mengupas ayat yang ke-53 dan ayat yang ke-54. Tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini. Saya telah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama dalam majelis ilmu ini. Dan juga seperti biasa dalam majelis ilmu ini terbuka kepada apa-apa soalan yang berkaitan dengan tajuk yang tengah kita kupas. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau soalan juga boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam grup WhatsApp dalam channel Q&A, atau boleh juga tuan-tuan dan puan-puan buka mikrofon dan terus tanyakan soalan. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan kita boleh jumpai surah Al-Ahzab di dalam Al-Quran pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Tunduk kepada ketetapan dan syariat Allah. Ketetapan maksudnya adalah qada dan qadar Allah. Syariat Allah maksudnya adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala pilihkan untuk kita. Agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada kita. Ayat yang kita akan kupas, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ia dikenal sebagai ayatul hijab. Ayat hijab. Ayat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada istri Nabi SAW untuk memelihara diri mereka daripada pandangan kaum lelaki. Ayat yang Allah turunkan kepada Rasulullah SAW, yang di dalam ayat tersebut Allah perintahkan istri Nabi SAW untuk memelihara diri mereka dari pandangan kaum lelaki. Dan tentunya di dalam ayat ini juga ada beberapa hukum hakam yang lain, juga ada beberapa adab-adab yang lain yang Allah Subhanahu wa taala mahu agar adab-adab tersebut ada pada diri kita orang-orang yang beriman. Kita juga akan melihat dari ayat ini bahwa hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada umat Islam
sebahagian dari hukum hakam tersebut hanya boleh berlaku pada masa Rasulullah SAW sahaja. Sebahagian dari hukum hakam itu hanya boleh diamalkan pada masa selepas Rasulullah SAW sahaja. Artinya, ada hukum hakam yang hanya berlaku pada masa-masa tertentu sahaja, ada hukum hakam yang berlaku luas di setiap masa. Sebagaimana kita pun mengetahui bahwa ada hukum hakam yang hanya berlaku pada tempat-tempat tertentu sahaja, ada hukum hakam yang hanya berlaku pada masa-masa tertentu sahaja. Sebagai contoh, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hukum hakam berkaitan dengan tawaf. Hukum hakam berkaitan dengan tawaf, tentu kita tahu hukum hakam itu hanya berkaitan dengan Ka'bah. Hukum hakam itu hanya berkaitan dengan keadaan di dalam Masjidil Haram. Sehingga hukum hakam tawaf mengelilingi Ka'bah tidak kita amalkan di mana-mana tempat yang lain. Sa'i antara Safa dengan Marwah pun hukum hakam yang berlaku padanya adalah hukum hakam yang hanya berlaku pada sa'i antara Safa dengan Marwah. Wukuf di Padang Arafah hanya berlaku pada keadaan itu dan di tempat itu sahaja. Di mana pada masa yang lain hukum hakam wukuf di Padang Arafah tidak kita guna pakai dan juga tiada wukuf di tempat yang lain. Dari situ kita akan memahami bahwa ketika kita mengatakan syariat Islam adalah syariat yang luas, syariat Islam adalah syariat yang boleh diguna pakai sepanjang masa, boleh diguna pakai di semua tempat, ia tidak bermaksud setiap satu dari syariat Islam berlaku pada setiap masa dan semua tempat, tapi setiap hukum hakam dia ada perinciannya. Hukum hakam di bulan Ramadan tentunya berbeza dengan hukum hakam yang kita lalui dalam kehidupan kita sehari-hari selain pada bulan Ramadan. Pada hari raya, hukum hakamnya berbeza dengan apa yang kita pelajari pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan wajib untuk berpuasa. Tapi pada hari raya, justru kita diharamkan untuk berpuasa. Itu di antara perkara-perkara yang akan menjelaskan kepada kita tentang apa yang terkandung di dalam tema utama surah Al-Ahzab, bahwa kita betul-betul berserah diri dan tunduk pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala, sama ada ketetapan itu berkaitan dengan qada dan qadar, atau ketetapan itu berkaitan dengan syariat dan agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Ini ayat-ayat yang insya-Allah kita akan kupas. Ada dua ayat 53 dan ayat 54. Kita nampak ayat 53 panjang dibandingkan dengan ayat 54. Dari ayat yang panjang ini pun kita akan melihat nanti banyak perincian tentang hukum hakam dan adab-adab. Sama ada hukum hakam yang hanya berlaku pada masa Rasulullah SAW atau hukum hakam yang hanya berlaku selepas masa Rasulullah SAW atau hukum hakam yang berlaku luas sepanjang masa. Adab tentunya kebanyakan dari adab adalah adab yang berlaku luas. Meskipun pada sebagian nanti apa yang kita akan pelajari banyak perkara-perkara yang sangat berkaitan dengan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah, beliau mengatakan ini adalah ayatul hijab, ayat hijab yang mengandungi hukum hakam dan adab-adab syar'i. Di dalamnya banyak hukum hakam dan banyak adab-adab di dalam agama. Apa maksud ayat hijab? Ayat hijab adalah ayat yang Allah turunkan di mana Allah perintahkan istri-istri Nabi SAW untuk memelihara diri mereka dari pandangan orang lain. Bukankah kaum perempuan juga diperintahkan untuk memelihara diri mereka dari pandangan orang lain? Iya, betul, tapi ada sesuatu yang sangat berbeza. Wajah istri-istri Nabi SAW selepas diturunkan ayatul hijab tidak boleh diperlihatkan kepada mana-mana lelaki lain, melainkan
kaum kerabat mereka, ahli keluarga mereka, para mahram mereka. Itu yang membezakan antara istri-istri Nabi SAW dengan kaum perempuan sekarang, kaum muslimat. Mereka boleh pergi ke pasar dalam keadaan tidak menutup wajah mereka. Kaum perempuan boleh pergi keluar rumah dalam keadaan tidak menutup wajah mereka. Tapi istri-istri Nabi SAW, jika ada sesiapa pun yang mahu berjumpa dengan istri Nabi SAW, maka istri Nabi SAW hanya boleh menjawab soalan mereka, boleh bertutur kata dengan mereka di sebalik hijab, di sebalik tabir yang memisahkan antara istri-istri Nabi SAW dengan sesiapa pun yang datang untuk menyampaikan hajat mereka kepada Rasulullah SAW ataupun kepada istri-istri Nabi SAW. Ayat ini dinamakan sebagai Ayatul Hijab. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, penurunan ayat ini bersesuaian dengan pendapat Umar bin Khattab radhiyallahu an. Apa maksud penurunan ayat ini bersesuaian dengan pendapat Umar bin Khattab radhiyallahu an? Siapa di antara kita yang tak kenal Umar bin Khattab radhiyallahu an, sahabat Nabi SAW yang telah banyak perjuangan dia untuk agama Allah, yang telah banyak duduk dekat dengan Rasulullah SAW, mendengar nasihat dan mengikuti petunjuk Nabi SAW. Sehingga seringkali Nabi SAW duduk bersama dengan Abu Bakar dan Umar untuk menceritakan tentang permasalahan yang terjadi pada umat Islam, untuk menceritakan kepada mereka tentang apa perkara dan tindakan yang mesti mereka lakukan untuk memperluas dakwah agama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kerana Umar adalah di antara murid utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang telah banyak mendapatkan pendidikan dan penyucian hati dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ada beberapa gagasan Umar bin Khattab radhiyallahu an yang ternyata bertepatan dengan wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak tahu berapa banyak gagasan yang Umar sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara gagasan-gagasan tersebut ada 3 perkara yang Umar sampaikan pada tempoh masa yang berbeza, dan 3 perkara tersebut kemudian nyata bersesuaian dengan ayat-ayat Al-Quran yang kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an sering menceritakan bahawa pandanganku bertepatan dengan firman Tuhanku dalam 3 perkara. Dalam 3 perkara, maknanya boleh jadi kebanyakan apa yang disampaikan oleh Umar boleh jadi tidak selari dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran, tapi Umar bin Khattab radhiyallahu an menyebutkan ada 3 perkara yang pernah diucapkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an bertepatan dengan ayat-ayat Al-Quran yang kemudian Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pandangan sahabat bertepatan dengan ayat Al-Quran yang akan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan saja terjadi pada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Sebahagian dari ayat Al-Quran yang bertepatan dengan apa yang diucapkan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh kita fahami kerana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dengan bahasa Arab yang indah. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dengan kesucian seperti kesucian fitrah manusia. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dengan bahasa Arab yang paling cantik, yang pada ketika itu bahasa tersebut adalah bahasa yang digunapakai oleh kebanyakan orang Arab yang hidup pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga perkataan seperti innallaha kana bima ta'maluna khabira, Allah mengetahui apa yang kamu semua lakukan.
perkataan seperti Alhamdulillah, perkataan seperti Bismillah adalah perkataan-perkataan yang boleh jadi akan banyak kita dengar diucapkan oleh orang Arab meskipun bukan sebagai ayat Al-Quran. Maka ketepatan-ketepatan seperti itu antara apa yang manusia ucapkan dengan apa yang ada di dalam Al-Quran, kerana Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab dan memang bahasa pertuturan manusia pada ketika itu adalah bahasa Arab, sehingga dalam pertuturan mereka boleh jadi setiap hari mengucapkan kata-kata yang perkataan tersebut boleh kita jumpai di dalam Al-Quran. Yang terjadi pada Umar tentunya berbeza sebab ia adalah menyebutkan tentang satu gagasan, menyebutkan tentang satu pandangan. Lalu ternyata apa yang disebutkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an adalah bertepatan dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian sebutkan kepada kita 3 perkara itu. Yang pertama, Umar menceritakan bahwa dulu aku pernah berkata, wahai Rasulullah, alangkah baiknya jika engkau menjadikan maqam Ibrahim sebagai tempat salat. Alangkah baiknya jika engkau jadikan maqam Ibrahim sebagai tempat salat. Ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan untuk menunaikan ibadah haji atau dalam perjalanan umrah, maka Umar banyak berbincang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara apa yang Umar sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah alangkah eloknya jika kita jadikan ini maqam Ibrahim sebagai tempat salat. Maka apa yang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katakan itu bertepatan dengan sebahagian dari ayat 125 di dalam surah Al-Baqarah. Apa yang diucapkan oleh Umar sama kontennya, isinya, kandungannya dengan sebahagian dari apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-Baqarah ayat 125. Maaf. Yaitu firman Allah, wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah oleh kamu maqam Ibrahim itu sebagai tempat salat. Ini perkara yang pertama. Yang kedua, Umar juga menceritakan bahwa dulu, wahai Rasulullah, sesungguhnya para istri engkau didatangi oleh orang yang baik dan orang yang jahat. Maknanya, yang datang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh jadi orang yang baik dan orang yang tak baik. Yang datang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh jadi orang Islam, boleh jadi orang munafik, boleh jadi orang musyrik yang datang untuk melakukan kejahatan kepada Rasulullah atau kepada istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Umar memberikan satu cadangan kepada Rasulullah, alangkah baiknya jika engkau menutup mereka dengan hijab. Ada baiknya jika engkau tidak perkenankan sesiapapun dari orang untuk masuk ke rumahmu, tengok apa yang ada di dalam rumahmu, tengok keadaan istrimu, maka Allah Subhanahu wa taala kemudian menurunkan ayat hijab yang akan kita kupas, yang akan kita pelajari, di mana sebahagian dari ayat tersebut terkandung perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin apabila mereka ada hajat untuk disampaikan kepada istri Nabi SAW, atau mereka mahu bertanya sesuatu kepada istri Nabi SAW, mereka tidak boleh berjumpa dengan istri Nabi SAW face to face. Tetapi mereka hanya diperkenankan untuk berbicara kepada mereka di sebalik hijab. Ada sesuatu yang menghalang antara mereka. Sama ada istri Nabi berada di dalam rumah, mereka berada di luar rumah, yang terdengar hanya suara tanpa melihat, tanpa memandang wajah istri-istri Nabi SAW. Kerana tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa Umar bin Khattab radhiyallahu an mengucapkan perkara seperti ini? Tadi kita dah tahu alasan yang utamanya adalah yang datang ke rumah Rasulullah
untuk berjumpa dengan Rasulullah, dan boleh jadi Rasulullah tiada di rumah. Yang datang ke rumah Rasulullah boleh jadi orang yang baik atau orang yang tak baik. Maka Assalamualaikum. Allah, okey, Puan ada soalan? Maksud dia Umar radhiyallahu anhu cakap benda ni dulu before Allah turunkan ayat. Is that what Iya you? betul. Umar bin Khattab radhiyallahu an menyebutkan tentang gagasan ini, artinya Umar meminta mencadangkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, uh, alangkah baiknya jika engkau tidak perkenankan sesiapapun orang untuk masuk ke rumahmu, melihat keadaan di dalam rumahmu, melihat wajah istrimu, kerana tidak semua orang yang datang ke rumahmu adalah orang yang baik. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian menurunkan ayat yang di dalamnya ada maklumat ataupun ada perintah Allah Subhanahu wa taala yang sama dengan apa yang disampaikan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu maksudnya. Dan pernah terjadi, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum mereka berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu sebahagian besar dari mereka sebelum masuk Islam adalah orang musyrik. Sebahagian dari mereka sebelum masuk Islam ada yang orang Yahudi, ada yang orang musyrik. Maka keseharian mereka adalah seperti keseharian orang Arab pada ketika itu. Maknanya hidup berbaur dengan lelaki dengan perempuan, saling mengenal. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an kenal rupa wajah sebahagian besar dari isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana sebahagian dari isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berasal dari masyarakat Mekah. Bahkan salah seorang isteri Nabi adalah anak kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Umar kenal dengan rupa wajah mereka. Pernah Umar bin Khattab radhiyallahu an berjumpa dengan salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menegurnya dengan menyebut namanya sebab kenal dengan orang tersebut. Juga kerana salah seorang dari isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah anak kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an, tentu sebagai seorang ayah dia ada kebimbangan itu. Dia ada kebimbangan, takut isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan anak kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an juga diganggu oleh lelaki lain. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an memberikan cadangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada istrinya untuk memelihara diri mereka dari pandangan orang lain. Apa yang terjadi pada Umar sebenarnya banyak berlaku juga kepada sebahagian sahabat-sahabat yang lain, berkaitan dengan contoh misalnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketika pada surah Al-Ahzab surah Al-Ahzab ayat yang menceritakan tentang perang Khandaq, di mana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad yang dilantik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi hakim untuk menyelesaikan kes pengkhianatan orang-orang Yahudi. Kes pengkhianatan orang Yahudi. Sahabat itu yang dilantik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas permintaan orang Yahudi untuk menjadi hakim. Kemudian sahabat tadi yang dipilih oleh orang Yahudi untuk menjadi hakim dan dilantik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi hakim menyelesaikan kes tersebut, sahabat tadi memutuskan untuk menjatuhkan hukuman mati ke atas orang-orang Yahudi yang telah melakukan pengkhianatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian mengatakan kepada sahabat itu, engkau telah menetapkan satu keputusan yang sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Maknanya terkadang dalam kehidupan umat Islam pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka melakukan perkara yang tepat, mereka mengucapkan perkara yang tepat, dan perkara yang tepat tersebut sama ada kemudian ada ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan menyebutkan tentang perkara itu
ataupun tidak, ataupun hanya sekadar Rasulullah SAW sebutkan bahwa engkau melakukan perkara yang betul, engkau melakukan perkara yang tepat. Apa yang menjadi keyakinan kita adalah Al-Quran telah diturunkan awal dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Dari langit dunia baru diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedikit demi sedikit mengikut kepada apa yang Allah perintahkan kepada Jibril. Sehingga dalam apa yang kita yakin, Al-Quran telah ada semua ayat-ayatnya. Sehingga kata-kata yang diucapkan oleh Umar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak kita fahami sebagai satu gagasan Umar kepada Allah agar Allah menurunkan Al-Quran sesuai dengan yang dikatakan oleh Umar. Tapi yang betul adalah tepat seperti apa yang dikatakan oleh Umar tadi, gagasan saya, pandangan saya bertepatan dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini yang ketiga, Umar berkata, aku berkata kepada istri-istri Nabi SAW ketika mereka bersekokol dalam kecemburuan. Apa maksud istri-istri Nabi SAW bersatu, bersekutu dalam kecemburuan? Tuan-tuan dan puan-puan mungkin tahu bahwa seorang suami jika berpoligami, ada istri dua, jika ada istri dua, istri yang pertama ini cemburu kepada istri yang kedua, tidak suka kepada istri yang kedua. Tapi jika seorang suami berpoligami dengan ada 3 orang istri, maka boleh jadi yang terjadi adalah istri 1 dan istri 2 jadi sekarang bersepakat untuk tidak suka dengan istri yang ketiga. Demikian juga jika suami berkahwin dengan istri yang keempat, boleh jadi istri yang pertama, kedua, dan ketiga justru akan bersepakat untuk tidak suka dengan istri yang keempat. Dan itu adalah perkara yang mungkin normal terjadi pada manusia dan pernah terjadi pada istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terlebih lagi ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin sama ada dengan Sofia ataupun dengan Juwairiyah yang disifatkan oleh para istri Nabi SAW sebagai perempuan yang paling cantik. Maka mereka semua cemburu. Mereka semua mengatakan bahwa, lebih kurang mereka mengatakan bahwa mesti Rasulullah akan lupakan kita sebab dah ada istri baru yang lebih cantik dari semua kita. Itu lebih kurang peristiwa yang terjadi yang Umar ceritakan sebagai para istri Nabi pernah satu masa bersekutu, bersekongkol dalam cemburu kepada Rasulullah SAW. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an, di mana salah seorang istri Nabi adalah anak kepada Umar, maka Rasulullah SAW berkata kepadanya, mudah-mudahan jika Rasulullah menceraikan kamu semua, istri-istri yang tengah bersekongkol untuk cemburu ini, Allah akan gantikan bagi Rasulullah SAW istri yang lebih baik. Jika kamu berperangai seperti ini kepada Rasulullah, kata Umar bin Khattab, maka semoga Allah berikan kepada Rasulullah istri yang lebih baik. Maka apa yang disebutkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an ternyata terkandung pada sebahagian ayat Al-Quran, yaitu firman Allah dalam surah Tahrim, boleh jadi jika Nabi menceraikan kamu, Tuhannya akan menggantikan baginya istri-istri yang lebih baik daripada kamu. Ini 3 perkara yang Umar mungkin dia rasa bangga sebab apa yang pernah dia ucapkan, meskipun ucapan tersebut adalah satu gagasan yang muncul kerana kebimbangan kepada situasi tertentu atau keadaan tertentu, ternyata bertepatan dengan ayat Al-Quran yang kemudian Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahagian pertama berkaitan dengan dalam ayat hijab, dia belum lagi berkaitan dengan perkataan hijab. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa ayyudzana lakum
wahai orang yang beriman, janganlah kamu masuk ke rumah Nabi kecuali kamu dijemput untuk illa ayyuzana lakum ila ta'amin. Di sini patutnya ada tambahan perkataan ila ta'amin yang bermaksud dijemput untuk menghadiri jamuan. Artinya Allah larang kaum muslimin untuk masuk ke rumah Nabi SAW kecuali jika diperkenankan, diizinkan, dipersilahkan. Kenapa perlu ada maklumat seperti ini? Sebab orang Arab jika pergi ke rumah saudara mara mereka, pergi ke rumah sahabat-sahabat mereka, kawan-kawan mereka, mereka akan terus masuk ke rumah, tengok dapur ada makanan, kita pergi ke dapur, ambil air, buat macam rumah sendiri. Dan memang tuan rumah akan terus mengatakan, buatlah macam rumah sendiri. Al-bait baitak, mereka akan katakan ucapan yang lebih kurang seperti itu. Tapi tentunya perkara seperti itu tidak bersesuaian untuk mereka lakukan pada rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita boleh pergi ke rumah adik-beradik kita, kemudian kita masuk dan terus pergi ke dapur, tengok ada makanan, kita ambil makanan, boleh, tak jadi masalah. Sebab nanti pun dalam Al-Quran kita diperkenankan untuk melakukan perkara itu jika kita dah tahu bahawa saudara mara kita, sahabat-sahabat kita okey dengan semua perkara seperti itu. Tapi tak patut perkara tersebut kita lakukan di rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ada satu peristiwa besar yang terjadi pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat berkaitan dengan bahagian pertama ayat yang ke-53 ini. Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada Anas bin Malik bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan Zainab binti Jahash. Nabi baru berkahwin dengan seseorang dan menyajikan roti serta daging walimah, lalu menjemput orang ramai. Nabi membuat hidangan roti dengan daging, lalu menjemput orang ramai. Anas bin Malik diperintahkan oleh Nabi SAW untuk pergi menjemput orang ramai. Maka Anas bin Malik tengok siapa yang dia nampak, maka dia akan panggil Rasulullah SAW. Ada kenduri, Rasulullah menjemput tuan, menjemput sahabat ini untuk pergi ke rumah Nabi, ada hidangan. Mereka datang, makan, kemudian kembali pulang. Kemudian datang sekumpulan lagi yang lain. Lalu mereka makan dan kembali pulang. Sehingga akhirnya tidak ada orang yang boleh dijemput lagi oleh Anas bin Malik. Anas bin Malik mengatakan, saya dah tak jumpa lagi orang di Madinah yang free, yang ada masa, ada kosong masa untuk datang ke rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memenuhi jemputan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik mengatakan, wahai Rasulullah, aku tidak lagi mendapati sesiapa pun untuk dijemput untuk hadir dalam majlis ini. Maka baginda Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian mengatakan, irfa'u ta'amakum, lah sudah tiada lagi orang yang boleh dijemput, maka kemas makanan yang ada, diperintahkan oleh Nabi SAW untuk dikemas, sama ada dikemas oleh Anas bin Malik. Anas bin Malik pembantu Rasulullah SAW, atau dibantu juga oleh sahabat-sahabat yang lain, atau dibantu juga oleh pembantu Nabi yang lain, atau dibantu juga dengan sahabat-sahabat yang lain. Angkatlah makanan kalian. Namun pada ketika itu ada 3 orang lelaki yang mereka tetap berbual-bual di dalam rumah Nabi SAW. Duduk, lepas makan, lepas minum. Mereka asyik sembang, 3 orang ini di dalam rumah Nabi SAW. Di dalam rumah Nabi SAW, rumah Nabi SAW bersama dengan Zainab binti Jahash tadi. Maka Rasulullah SAW tengok, masih ada tetamu di dalam rumahnya, padahal Nabi sudah memberikan kod dengan mengatakan, angkat hidangan itu dah tak ada lagi tamu yang boleh datang, sila kemas hidangan tersebut. Maka Rasulullah SAW keluar dari rumah tersebut, dari rumah Zainab, isteri baharu Nabi SAW, dan pergi ke bilik Aisyah.
Nabi memberi salam kepada Aisyah, Aisyah menjawab salam Nabi SAW dan bertanya tentang keadaan Zainab, istri baru Nabi SAW, dan Aisyah pun mendoakan keberkatan bagi Rasulullah SAW dan juga bagi Zainab, istri baru Nabi SAW. Ini kenapa tak macam cemburu? Sebab tadi yang kita sebutkan bukan Zainab, istri Nabi SAW yang disifatkan oleh para sahabat Nabi SAW, maaf, disifatkan oleh istri-istri Nabi SAW sebagai perempuan yang paling cantik. Maka Aisyah tak berapa cemburu dengan Zainab. Rasulullah kemudian mendatangi bilik semua istri-istrinya yang lain, memberi salam kepada mereka. Mereka semua menjawab salam Nabi SAW dan bertanya kepada Rasulullah tentang keadaan istri baru Nabi SAW, dan mereka kemudian mendoakan Rasulullah dan juga mendoakan istri baru Rasulullah SAW. Rasulullah kembali ke rumah Zainab dan didapati 3 orang yang tengah sembang tadi masih tetap duduk sembang di rumah Rasulullah SAW, berbual di rumah Rasulullah SAW. Disebabkan sifat malu Rasulullah SAW, maka baginda SAW tidak menegur, Rasulullah biarkan. Lalu Nabi SAW kembali lagi ke rumah Aisyah. Anas bin Malik mengatakan, aku tak pasti sama ada orang yang memberitahu ataupun tidak. Kemudian 3 orang lelaki tersebut dah pun keluar dari rumah Nabi SAW. Anas bin Malik kemudian menceritakan, tetapi baginda kembali dan ketika satu kaki baginda sudah berada di abang pintu dan satu lagi ada di luar, maknanya Anas bin Malik pada ketika itu pun, Anas bin Malik masa itu masih remaja. Dia datang yang tadi menyebarkan jemputan, undangan, itu Anas bin Malik, yang juga kemas pinggan mungkin adalah Anas bin Malik, tapi di situ Allah telah pun turunkan kepada Nabi SAW ayat hijab, maka Anas bin Malik pun tidak diperkenankan untuk masuk ke rumah Rasulullah SAW. Ini ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu masuk ke rumah Nabi kecuali kamu dijemput untuk menghadiri jamuan, ila ta'amin, untuk menghadiri jamuan. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan ayat ini melarang para mukminin daripada memasuki rumah Nabi SAW tanpa izin, sebagaimana yang mereka lakukan ketika zaman jahiliyah dahulu atau pada masa awal Islam. Pada masa jahiliyah dahulu, sebelum Nabi menjadi Nabi dan Rasul, mereka itu, sebagian dari mereka adalah kawan-kawan kepada Muhammad SAW sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Maka mereka pada ketika dahulu mungkin nak masuk rumah Nabi, mereka masuk macam ke rumah kawan mereka sendiri. Mereka masuk ke rumah sama seperti mereka masuk ke rumah jiran mereka sendiri. Maka Allah muliakan umat ini dengan menetapkan adab tersebut, adab kepada Rasulullah SAW. Kemudian Allah memberikan pengecualian, illa ayyudzana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inah. Kecuali kamu dijemput untuk menghadiri jamuan oleh Nabi SAW, bukan dengan menunggu-nunggu masa sajiannya. Apa maksudnya? Menurut Mujahid, Qatadah, dan selain dari mereka, ia bermaksud, jangan kamu sengaja menunggu makanan dimasak, lalu mencari-cari alasan untuk masuk ke dalam rumah Nabi SAW. Artinya, terkadang kita datang ke kenduri, makanan lambat untuk dihidangkan. Sebagai tetamu yang budiman, patutnya kita duduk menunggu. Tapi, tetamu yang kurang berapa bijak, dia pergi ke dapur, tengok. Dah masak ke belum? Dah selesai ke belum? Itu apa yang tengah digoreng tu? Itu tak berapa bijak, tak berapa beradab. Dan itu yang ada tadi kita sebutkan. Boleh jadi ada pada sebahagian sahabat Nabi SAW, mereka tengok-tengok dapurnya, dah selesai ke masak, rotinya, dah selesai ke dibakar, dagingnya, dah selesai ke dimasak, itu yang terjadi. Maka ini adalah perbuatan yang dicela oleh Allah,
dan dikira menyusahkan Nabi SAW, ini adalah juga dalil larangan untuk kita menyertai satu majelis atau jamuan tanpa kita diundang, tanpa kita dijemput untuk hadir. Perkara seperti itu dinamakan dalam bahasa Arab sebagai tufailiyah. Itu keadaan di mana seseorang datang ke satu majelis, ke satu kenduri tanpa ada jemputan, tanpa diundang, dan dia makan ikut suka hatinya padahal dia bukan tetamu yang diundang. Itu bukan adab yang baik, dan ayat ini meskipun secara khusus tentang Rasulullah SAW, tentang jemputan Rasulullah SAW, tapi adabnya tentunya juga berlaku bagi kita. Walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru. Tetapi apabila kamu dijemput maka masuklah pada waktu yang ditetapkan. Kemudian setelah kamu makan maka hendaklah masing-masing bersurai. Jangan duduk lama di tempat kenduri tersebut kerana tuan rumah pun penat. Ini lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak tugas yang mesti dia tunaikan. Dalam Sahih Muslim daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an berkaitan dengan jemputan, Rasulullah bersabda, "Idza da'a ahadukum akhahu falyujib, ursan kana aw ghairah." Apabila salah seorang di antara kamu dijemput oleh saudaranya, maka datanglah, hadirlah jemputan itu, sama ada majlis perkawinan atau selainnya. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saya boleh terus bacakan terjemahannya. Sekiranya aku dijemput walaupun hanya untuk memakan bahagian tulang lengan, artinya jemputan bukan jemputan yang mewah, hanya menghidangkan sup tulang sahaja, niscaya aku akan datang. Sekiranya dihadiahkan kepadaku betis kambing bukan daging, aku pun akan menerimanya. Maka apabila kamu selesai daripada urusan yang kamu dijemput untuknya, ringankanlah beban tuan rumah dan bersurailah. Itu adab yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan adab ini bukan sahaja berlaku pada majlis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, majlis Rasulullah, tapi apa-apa majlis yang kita dijemput untuk datang. Wala musta'nisina di hadis ini, ayat Al-Qur'annya jangan duduk bersenang-senang dengan berbual-bual lepas kita hadir dari majlis. Dah selesai majlis, tuan rumah dah penat nak kemas barang. Mereka kenapa tak kemas juga? Sebab masih ada tetamu. Mereka nak rehat, anaknya dah menangis. Itu jika terjadi pada kita. Terlebih lagi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu seperti yang berlaku pada 3 orang sahabat tadi yang terlalu leka berbicara sehingga mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mengatakan, "Inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahyi minkum." Sesungguhnya yang demikian itu dia menyusahkan Nabi sehingga dia merasa malu, Nabi malu untuk menghalau sesiapapun dari rumahnya. Nabi malu untuk mengatakan, "Keluar, keluar, keluar, dah habis majlisnya." Nabi malu untuk mengatakan itu. Ada yang berpandangan bahwa maksudnya adalah masuk ke rumah Nabi SAW tanpa izin telah menyusahkan baginda. Tetapi oleh kerana sifat malu baginda yang tinggi, baginda enggan untuk melarang, maka Allah pun menurunkan larangannya dengan firman-Nya tadi. Dan juga selepas itu Allah pun berfirman, "Wallahu la yastahi minal haq." Allah tidak malu daripada menyatakan kebenaran, menyatakan tentang adab yang betul ketika kita bertamu, sama ada bertamu ke rumah Rasulullah SAW atau bertamu ke rumah orang lain. Sebagaimana kamu dilarang untuk masuk berjumpa, maaf, wallahu la yastahi minal haq. Ada ayat yang tak ada di sini, sekejap. Ayat yang dalam slide tak ada, tapi dalam nota tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai ayat, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ayat yang jelas menjelaskan tentang perintah Allah Subhanahu wa taala kepada para isteri Nabi SAW untuk
mereka memelihara diri daripada pandangan orang lain. Ini dalam nota yang saya dah kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan, ada pada muka surat 92 pada di tengah muka surat. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Dan apabila kamu meminta sesuatu yang mesti diminta dari istri-istri Nabi SAW, maka mintalah kepada mereka dari sebalik tabir. Apa maksud meminta sesuatu dari istri Nabi SAW? Nabi simpan sedekah di rumah. Meskipun Nabi dan istri Nabi, semua ahli keluarga Nabi, haram untuk makan sedekah, tapi tiada tempat untuk menyimpan sedekah kecuali di rumah. Maka jika mereka adalah fakir miskin, meminta sedekah kepada istri Nabi SAW, mereka tak boleh ketuk pintu, kemudian masuk dan ambil, tapi mereka kena tunggu dari luar. Sampaikan hajat mereka dari luar, tunggu istri Nabi SAW ambilkan barang tersebut dan berikan kepada mereka tanpa mereka masuk keluar, tanpa istri Nabi SAW menampakkan wajahnya kepada mereka. Dan berkaitan dengan ayat itu yang dinamakan sebagai ayat hijab, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya sebagaimana kamu dilarang untuk masuk berjumpa dengan mereka tanpa izin, maka kamu juga tidak boleh memandang mereka langsung, istri-istri Nabi SAW. Jika kamu berhajat sesuatu daripada mereka, mintalah di belakang tabir. Dzalikum athharu liqulubikum wa qulubihim. Cara yang demikian lebih suci bagi hati kamu dan bagi hati mereka. Perintah yang Allah syariatkan itu lebih suci dan lebih baik. Dan ayat bagian terakhir dari ayat 53, wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah wa la an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dzalikum kana 'indallahi 'azima. Dan kamu tidak boleh sama sekali menyakiti Rasulullah dan tidak boleh berkahwin dengan istri-istrinya sesudah Nabi meninggal dunia selama-lamanya. Ini yang di mukadimah tadi kita sebutkan bahwa ada hukum hakam yang hanya berlaku selepas masa Rasulullah, selepas kematian Rasulullah, yaitu ayat ini yang mengharamkan kepada umat Islam untuk berkahwin dengan istri-istri Nabi SAW selepas kematian Rasulullah SAW. Sesungguhnya segala yang tersebut itu adalah amat besar dosanya di sisi Allah, berkahwin dengan istri Nabi SAW. Sebab pernah pada masa Rasulullah ada orang yang bermimpi, bukan bermimpi dalam tidur, maksudnya berangan-angan mahu berkahwin dengan istri Nabi SAW apabila Nabi SAW meninggal dunia. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan larangan tersebut. Para ulama bersepakat bahwa sesiapa juga perempuan yang semasa Nabi SAW meninggal dunia, wafat, status perempuan itu adalah istri Nabi, maka haram untuk lelaki lain berkahwin dengan perempuan-perempuan tersebut selepas kematian Rasulullah SAW. Mereka kekal sebagai istri Nabi SAW di dunia dan di akhirat. Ini hukum hakam yang hanya berlaku bagi Rasulullah SAW, karena istri Nabi adalah ummahatul mukminin, ibunda kepada semua orang-orang yang beriman. Dan ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "In tubdu syai'an aw tukhfuhu fa innallaha kana bikulli syai'in alima." Jika kamu menyatakan sesuatu, menzahirkan sesuatu atau menyembunyikannya, sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui akan segala-galanya. Segala niat yang tersembunyi di dalam hati, sama ada yang dizahirkan atau berkekalan di dalam hati, semua ada di dalam pengetahuan Allah. Wallahu ta'ala a'la wa alam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, ayat yang menceritakan utamanya tentunya tentang hukum hakam berkaitan dengan apa yang perlu umat Islam pada masa Rasulullah SAW pegang dan
perhatikan berkaitan dengan rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, akhlak dan adab mereka kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi tentunya adab-adab dan pengajarannya adalah untuk kita semua. Di antara pengajaran utama adalah hijab, yaitu menjaga diri dari pandangan orang lain, menjaga diri dari pandangan lawan jantina yang bukan mahram adalah penjaga kesucian hati. Hijab bukan sekadar peraturan sosial, tapi ia menjaga kesucian hati lelaki dan perempuan. Kemudian yang kedua, adab terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tanda keimanan, cerminan keimanan. Menghormati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menghormati rumah tangga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, privasi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada ketika itu adalah tanda keimanan yang tentunya sebahagian dari perkara itu sudah tidak ada lagi pada masa kita sekarang. Artinya untuk menghormati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita menghormati apa yang Rasulullah wariskan kepada kita. Kita menghormati sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita menghormati amalan yang dilakukan oleh orang yang berpandukan kepada petunjuk dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa alam, ini yang saya boleh kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, semoga ada kebaikan dari apa yang kita pelajari. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Sebelum saya tutup, seperti biasa, jika ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanyakan. Dan di dalam grup Q&A ada satu soalan yang saya belum lagi jawab. Soalannya berkaitan dengan wudu. Soalannya berkaitan dengan wudu. Soalannya, ketika tengah menunggu azan dan masih dalam keadaan berwudu, lalu saya pitam dan tersedar hanya selepas 10 menit. Adakah wudu sudah terbatal? Bagaimana pula keadaannya jika saya pitam ketika sedang mendirikan solat? Adakah perlu mengambil semula wudu dan solat semula? Mohon pencerahan. Berkaitan dengan tertidur, kita tertidur. Jika tidur tadi terjadi dalam keadaan kita duduk dengan sempurna, bukan duduk dalam keadaan menyandar ke tepi kanan, ke tepi kiri, ke depan, tapi duduk yang tegak, sama ada bersandar ke belakang ataupun tegak, maka meskipun kita tak sedar dan terlelap beberapa menit, maka ia tidak membatalkan wudu. Wudu tadi tetap boleh kita gunakan untuk solat. Perkara seperti ini pernah terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lepas dikumandangkan azan Isya, ada tetamu datang ke rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyebabkan para sahabat menunggu Nabi di dalam masjid dalam keadaan mereka mengantuk. Sebagian dari mereka tertidur dalam keadaan duduk, kepala mereka pun dah terpatuk-patuk sebab mereka mengantuk. Lepas beberapa masa Rasulullah keluar dan memerintahkan mereka untuk bangkit, lalu mereka ikut sholat bersama dengan Rasulullah tanpa perlu mereka berwudu kembali, sebab tidur dalam keadaan duduk yang tegak ia tidak membatalkan wudu. Bagaimana pula jika terjadi masa kita sholat? Jika terlelap masa kita sholat dalam keadaan berdiri ataupun duduk, sekejap ia tidak membatalkan sholat kita. Perkara seperti itu terkadang terjadi ketika kita terlalu penat, balik dari perjalanan bermusafir, sampai di rumah belum lagi sholat Isya, maka kita sholat Isya di rumah. Maka boleh jadi sholat dalam keadaan separuh sedar. Keadaannya tentu tak baik. Tentunya tak berapa khusyuk kita dalam sholat, tapi keadaan seperti itu ianya tidak membatalkan sholat kita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tapi jika kita tidur masa sholat dalam keadaan sujud, maka ia adalah tidur yang membatalkan wudu. Jika wudunya batal, sudah tentu sholatnya pun batal. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Hadani Allah iyyakum ajma'in.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ada soalan, hijab adakah termasuk tutup muka? Hijab bagi istri-istri Nabi SAW termasuk tutup seluruh muka tanpa ada yang terlihat apapun. Itu hijab bagi istri-istri Nabi SAW. Hijab bagi kaum muslimat secara umum hanya menutup bagian yang wajib ditutup. Adapun wajah dan tangan sehingga pergelangan tangan diperkenankan untuk tidak ditutup. Itu yang membezakan antara kewajiban hijab ke atas istri Nabi SAW dengan kewajiban hijab ke atas kaum perempuan yang lain. Kaum perempuan yang lain, puan-puan, boleh pergi keluar tanpa menutup wajah, tanpa menutup muka. Itu diperkenankan, itu dibolehkan. Boleh berniaga di pasar, boleh jual beli, tapi istri-istri Nabi SAW tidak melakukan demikian. Soalannya, sekarang kenapa ada yang menutup wajah? Menutup wajah dibolehkan, tidak salah jika seorang perempuan memilih untuk menutup wajah. Itu bukan perkara yang salah. Itu perkara yang menjadi hak sesiapa sahaja. Artinya, jika kita pun bertanya, kenapa ada perempuan yang tidak mau keluar rumah, tak mau pergi ke pasar? Mungkin itu hak dia. Dia memilih untuk duduk di rumah sahaja, tidak mau keluar, itu boleh. Tapi yang kita sebutkan tadi adalah berkaitan dengan wajib atau tidak. Bagi istri Nabi SAW, wajib untuk mereka menutup wajah mereka. Tapi bagi kaum muslimat tidak wajib. Tapi mereka mahu untuk menutup wajah, boleh ke tak? Boleh. Kemudian bagi istri Nabi SAW, jika mungkin ada orang datang ke rumah Nabi untuk menjual barang kepada istri Nabi SAW, maka istri Nabi berada di dalam rumah, penjual berada di luar rumah Nabi SAW, keluarkan duit, masukkan barang tanpa melihat wajah istri Nabi SAW. Jika puan nak buat seperti itu, boleh. Tapi jika puan nak pergi keluar, memperlihatkan wajah kepada peniaga tadi, itu adalah perkara yang dibolehkan. Maknanya, kenapa ada perempuan yang menutup wajah? Jawabannya adalah sebab ia dibolehkan. Dibolehkan bagi kaum perempuan untuk menutup wajah kecuali ketika tengah berada dalam keadaan ihram. Kecuali ketika tengah berada dalam keadaan ihram, mereka diperintahkan oleh Rasulullah SAW, semua yang asalnya menutup wajah, semua diperintahkan untuk membuka penutup wajah tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Syukran.